Мен сілерден аяғы сұранып кететілім. Қырғыз елім кешімді қалып құсқа. Алды бүйіндердің өлтіріп салса, аламынан қантып қаласын. Уже аяққа барғандайын, екінші баласын түрөді. Қату бамбеш қолы өткен. Бамбеш қолы ғында өлген өліп, өлбегендер сатырап қатшады. Май айында маға өз-өзін районды Несембіден келді. Үшіндай-үшіндай көй алаңыз бар ба, бар қызыңыз үшіндай бол ба. Үшіндай-үшіндай кетіптір дегенде үшіндай шок болдым, үшіндай отырдым. Бұлғандай шымдық деп, үшіндай сөзіне де шенген жоқпын мен. Мен көй алама 100% ішенем, андай бол бой тілі. Тек тілі тұрағыз дейтко деп, май ай болу, андайын ек айлап. Үш айлап, связдар, үзіліп баштады. Уже анан сарсаны олып баштады мені декабр айында анан. Балам соғымен соқшойсыңа, райтшы маға. Байланышқа чылатады алар. Емне олды? Ушындай олма, есім бұдында келді о десем. Ушы декабр айында бір жылдан өткенде мама кешірші. Ушын тұшыққа түшіп қалдық. Анан емне айлаң емне олып алды бүйіндердің өлтіріп салса. Алам менен қантып қаласың, уже аяққа барғандайын екінші баласын төреді. Біздің правительствоға, біздің үйіміз жеткен, енелердің зарын ұққан, адашқанда айып жоқ дейді, жаңылбас жағып, үндірілбес тұяқ болып дейді, кешірім болып, жазықсыз ұшу, қыздар өз, бала шақасы мен осы жерде тұрады, ұшу қойыр. Қаққа қайрылшында білбей отырағызына, ұшу қойыр. Қайрымды ұлық қылып, кешірім болып, правительствіз, үніз президентке шығып, жетіп, чоңдырға да жетіп, қайрымды ұлық қылып, ұшу қыздарызды ап келіп бергенге көмек көрсетің өрді сұранағыз. Кешіріңіздер, кешіргілеме, адашып кетті, адашып кеттік, мама, алданып кеттік, мама деп боздой. Түркияға өткөспейткен, аны жөнілі айтып қойттыр. Жөнілі айтып қойттыр. Түркияға өткөспейткен, ананы қайра Түркия арғаннайын апамды қайра беререк өт границадан. О жерден жолға ұс деді. Границадан өткөнден кейін, ал границаны жауып қатпен да, өткөспейткен да. Анан границадан өтіп жолып қанша, о жерде 10 күн жүріп, анан кет албай, анан қайра артық нар кеткіш керек болып қалыптыр. Бір жаққа өте албай, өткөспей қойттыр да. Анткені берден қырғыз ел тұра түшінісі қырғыз елге қайырлат тілім. Ені бала үшін немнені қылбайды. Өлімге дәлі дайарда. Ошан барып ештекен ойлыған жоқ. Мен органға қайырылсам, мен баламды өлтіріп қойып, өзімілі ап келейін жетіп кеткенде. Ошы қырғыз елім ұшы тұра түшініп қойып соңыздар жақшы болып тілі. Башқа өлкілер елдері тұра түшініп Мен сілерден аяғы сұранып кететілім, қырғыз елім кешімді қалып құсқа. Ошын үшін адашып кеткендерді кешіріп, жаман ойлы ғой қаула болғанға жардан беріп қолыстар. Ал лагерден құрттар ешкімге бербейткен. Бұларды че, ешкімге бербейткен. Қиын кен аяқтан шығыш. Бұлар қыстарым, бенчегім шығып, маған жасып, сүйлесіп шығарып тұрады да кеверде сүйәсіне. Еп-теп шығышат сүйәсі, телефон аяқ запретті. Проблема ол, қарма олса, өлшін проблема кен аяқ. Алар айтады, қырғыз тандықтар запрос бербейді папа дейді. Түрктер айтады, құрттар айтады кен. Сенің жараныңар, пожалуйста, запрос берсін бізге.
Біз жүйіребіз. Сейдін бізге керегін жоқсы, 60-70 мінде ошо лагерде отырады, например. Жана келіншегім күчі қызым жақта. А ұлы қызым жақта аяқ ішіне бөлімменінек лагерде, деді айырды мінде екен. Айырды қот свет су бар кен, атылер жақта свет су жоқ, бетінсен жоқ. Адамдар өлі отады, қырлы отады, балдарым бар, ору отады. Баспа алысыпты, жүй басқанда да қиналысып. Біздің ұшыл президентіске, башқа жетекшілерге, маларды ле башқа салып қолмастын, аларын ле туғандар бардыр, ұшылың менелер. Ұшыл деп аяқты ле соғыш бітті дейтем, аяқта ұшы бүрін елінде жерінде тұрнақтай балдады емне жасық. Ұшыл өрдейм, ап келу ап берден, ішіне өзіптін. Ман меріміз төгі ұшыл өрді бір қарап еметсек, осы ұшыл өрін күндері қандай өрді, ұшыл бір жазан беріп қойса болды. Азыр қиыншылықта, өте қиыншылықта тұрышат. Иіліп сұранып жат, біздің өлкө өз жардан береу екен, біздің президент бізді алып шығып кетеу екен деп, ай-ай, үшіншалық өздері шашырап тұрышат жардан сұрашып. Жардан беріңізді сұранамыз сізден. Әр кім өзінің жарамын шығарып кетіп отады, біздің де құдірет жетсе керек ұшы жарамдар ұстап шығып кеткенге деп. Біз ұшы сізге қайырылып отырамыз, сұранамыз, жардан беріңіз бізге. Жарандарыз қайтарып бергенге, анан кейін азыр лагерде тұрғанда жегенірек болып отады шығарып кетішке. Лагерден тышқары нарға шығарып кетсе, уже шығар албайыз, уже табалбай қалабыз. Өз үстің жарандарымызды, туғандарымызды табалбай қалабыз. Қазақстанды президенті де жақсы сөйледі ғой, барды, мысал үшін адашпаған неме ол бой тең дейтін дейді. Жарандарымызды қайырып алабыз деп мына алып келді. Тұра азыр мына 2-3 күндің ішінде азыр осы жақта мен қызым мен сөйлесіп отам. Қазақстанның жарандары осы түйіншектерін түйіп, осы күтіп отырады. Бүгін жетін Қазақстан немесе тағы барып алып келеді. Тәжікстандық мен Қазақстандық қазір даярдан отады осы кезде азыр. Алып келгенге. Осы келеді деп күтіп отырады үмітіп. Бүгін жетін келеді деп отырады. Башка мамлекеттер бүтөл алып кетип атат кыскасы. Бойектен Кыргызстан гана кыметпей атат. Ошо эми эмне дейбиз эми бардыгынан ошо күтүп эми жардам эми сурайт элек. Что биздин чоңдор ушулар кыймылдап ичин иш алып барса, Сооронбай Жээнбековго кайрылат элем. Ушинтип бизде биздин президент дагы эми намаз окугандан кийин биздин президент эле Кудайга шүгүр, шүгүр Кудайга. Намаз окуйтуна 5 маал намаз окуйт, ал деле түшүнөт деген ойдомун.